Ronghangpi labangso atomo atomi nangkeman, labangso atomo ketok abang lake Sar Ojit Timung akehai, lapen thu labangso akumlin labangso nangkesompi lake Sar EM la mate Chairman ex Sarlongki Timung akehai, lapen thu akumlin kesemar abang Sar Sotendro Terang, lapen thu labangso a-statue kangpu labangke ex MP Sar Biren Singh Engti akehai. Lasi labangso atomo ilitum aphan ahokpet atomo, arnam arni keplang kecheng Hok Ronghang lapen Bong-e Teronpi alanglitum penanso lo, lapen thu alangli Hok Ronghang alangli kedocheng labangke Bithi arlok alangli haladaksi kedo, lapen chomang kedai, chomang aron ahut alangli ron chonghu pu ama alangli Hok Ronghang asarpi asarbura alanglitum chidun thailo, lapen alangli jangreng, labangso jangreng nangman pen kebe keche, lasi Kaziranga ahavar along alangli jangre pusita laso ahavar along nangplang nangphidunlo, lapen ke alangli halaso ahut recho atheng nangkeman alangli ok penini longpik halaso ahut alangli isi arecho atheng nangmansi alangli abang laso ahavar along recho atheng nangmanlo, lapen ke Bong-e Teronpi alangli achor cheman pen asomar jirklekle bang kethom, akleng abang Khoi Ronghang, lapen ke adakvam angjir aklenglo, Phi Kaji Ronghangpi, lapen ke akebisi Keding Ronghangpi. Laso a-Kaji Ronghangpi ningkan throksi arta pen alangli hem isi kacharvo amat alangli abang habit ajo kephere kathirik amat langroi ari alongsi alangli kedodamlo, lapen ke arnam bang krephli labangso sining angsong arnam nangkelang nangkechinglu labangso alangroi langjeng along nangkechinglu ahutsi alangli abang la Kaji Phi Kaji Ronghangpi kachiru lason theklongsi alanglitum chingvai chingsaisi ha sining angsong pondetlo. Lapen haladak dodun aning arong bohong pen alangli thelo dinglo, lapen sining angsong pen alangli vanglo. Ladak abang ke achiklepo abang pini ladak kesung keboi thektiklo, alangli achiklepo abang alangliphan pham pen setame lang along paklochok Phi Kaji Ronghangpi nangkechirisi alangliphan longlo, lapen ke ladet pen alangli Phi Kaji Ronghangpi asarpi asarbura ta la-anlo, amek ano anta avepin pensi alangli Phi Kaji Ronghangpi abang amek ano, tomon arnam lapen me arnam alanglitum aphan setame alanglitum aphan asar langlo lapen ke amek pedokanglo. Lasi laso atomo atomi jongsi pijuji pote ding hoi hoi. Lasi than phrui phruipo. Lasi alangli laso akindu pi apotsi kevan nangkok ma, Phi Kaji Ronghangpi along alanglitum pirthe along Sar Somon Ronghang alanglisi kindu Phi Kaji Ronghangpi pen vansi sok ajat akhiti nangklemlo, lapen jonni kevan ahut abang ejon lo tekang phlot, amoi along abang ke ari kekok apotlo, hala amoi karthat abang ke apelo, chepa-ok-etsi pini kindu areng karthat aret ke lahenlo, lapen ke akindu abang kechingki no-ongsi alanglitum longponpedet ajoinesi nonputa kindu abang ke chingki nodaklo pusi pubom. Lasi la Phi Kaji Ronghangpi la-an akepho atomo dingpik, lasi than phrui phruilo. Labangso non kepaphisi Khoi Ronghang, Hok Ronghang asopo alangli abang ke, laso non aphi abang ke van tekang ponglo, alangli inglong arlok kedam laso ahutsi van tekang pong amatsi Laso aphi Kajir Ronghangpi alangliphan aphu pen abang kepacherapji pu amatsi labangso asok pen lang karsi ahutsi alangliphan pacherap petoi thom pacherap un-edet ajoksi alangli aphi Kajir Ronghangpi ilitum aphan pini arni anta Karbi akhei aphan de ilitum aphan dahai nangpitekangdetlo. Mo mo seta Karbi Karbak aso ke ning isi pedode nang pu halaso ahut ilitum aphan de, dahai nangpitekangdet. Lasi alangli lason pensi ako alangli Khoi Ronghang asomar pinso somar banghini do recho bat tekangsi alangliphan, alangli aphi Kajir Ronghangpi ha sining angsong chedamjuilo. Lasi neli piding o-elo. Pini, aphi Kajir Ronghangpi atomo la-an pen thansi neli pini Karbi Anglong Autonomous Council Chief Guest sir akehai aphan sitame, Sir Tuliram, Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan sitame neli choningri ingtung abangke aphi Kajir Ronghangpi labangso, cultural night padopon asonte ansose labangso ahavar aphan chingthurji ma pusi neli mathadam. Lasi neli piding o-elo, aphi Kajir Ronghangpi ansose Karbi aphan ning isi, dhorom isi, khei isi ning isivet pen nangpado thekji aphan Arnam arlo anghirjume hang tekangsi neli lamthe ington-ik koklo, kardom.